Imaynalla kasaykichik wawqimasis, abril killapiña kanchik ichari? Askataña noqanchis thaskispa kanchis maychus kasan ñawirispa kay devoción matutinanchikta. Diospa chhika munayninmanta noqanchik yachaspa kasanchik. Kunan diataq niwanchik ajinata devoción matutina. Qankuna tariyatiykichis aska yachaykunasta nispa. Imatá kunan noqanchik tarispa kasun? Kay Eclesiastés 11 chantapis uj chijllasqan niwanchis parlapeaspa, sichus qanqa wich'uyki t'antaykita yakuman chayqa q'ayamincha qankunatapis oqhariy atiykichej aska bendicionesta. Imatá niyta munan kaywan munasqa khuyamasi? Kaypi niwasanchis, si noqanchej runas jina yanapasun runamasinchejta, wawqenchejta, ajinata noqanchispis p'utuspa kasanchej icharí ima clase papitallatapis k'ayaminchataj noqanchej oqharispa kasun uj misk'i allin frutosta. Si noqanchej yachanchej sapa p'unchay Diosninchejmanta mañakuspa chay munaywantaj yanapayta chayqa, wawqemasinchejpis k'ayamincha kutichipuwasun munasqa khuyamasi. Tal vez llakiypatanchejpi yanapata noqanchej oqharispa kasun o paykuna jaywarispa kawasun icharis? Kay kikinta pasarqa Mariata, chantapis qosan sutikorqa Nataniel. Paykunaqa mana creyentekunachu karqanku adventistas, waj creenciayojtaj karqanku. Jinataj paykunaqa tinkunakorqanku cuartonkupi tarispa uj revistata, maypichus sut'ita willaspa kasarqa Sabadota jaych'anankupaj chay samakuy diapi paykunaqa Señorman rinankupaj. Jinallataj munasqa khuyamasi paykunaqa Espíritu Santo sonqon ukhuman churarqa kayta, chantapis paykunaqa jaych'aspa karqanku. Yuyarikuspa parlapeaspa qhariwarmeqa nikorqanku, Kay librotaqa jaywawarqanchej uj joven icharis Maska unayniyojchus karqa, pichus chay p'utuspa karqa evangeliotaqa, pero unay tiempomanta paykunaqa tarispa karqanku. K'aya minchha noqanchispis ajina kikinta munasqa khuyamasi oqharispa kasun allin isk'i frutosta, bendicionesta. Chaypajtaj noqanchis mana descansanachu tiyan, mana samakusunmanchu, porque evangeliota apana tiyan tukuy ladoman. Chay yachay kachun kunan diapaj munasqa wawqemasi, k'aya mincha watejmanta tinkunarikusun.